Thau kummei pari, kabang ri pari twna. Ataw taw anu ta kai dinmei khang, akhang answer e sa tuang definition e. Samei ba khou, mei past tei thay ma sa tu, ataw present khatni future anu hei kasiam tam ni tuang ram e kumna past tei ni anu study swmei tei nai de ni. Kum zan ai sai se, sa kum kumna mei ta thay lung na anu kang lung hei settle sw reymei area the tu, pau nunc rui din the. Mei tuang area aniu maan sa tu, anu khang sansimei sw ni tuang ai kha continue sw nimei point tu. Hei kum zan ram ta thay lung ai discuss swna latliang na sa tuang namei tu, anu chakhwang chapou swmei, anu tuang Hill Area Committee Chairman aniu za na bam the, anu kaina swmei, anu guru kaina thena. Confidently sa ning the. Anu tuang saengmei daihmei na, Oja Victor pu lu kummei nunc tu, anu cham rian ni nam mak khe, daihmei saengmei kating kum ni thaumei, anu tu pri ha tow ngam khe. Ke, kaina, digang lu kunu kum khou tu di kum nung ta ai confidently ra the. Manipur Bhavan khou, aran na ganv lu guay tuang the, kaina re. Tabui tabui baihmei Naga sovereignty nam tei tabui tabui dai daihmei issue nunc guay ni. Nang na handle sw khang ni, nang cup of tea nammei ta ning tuang e tu. Mei ta phay lung riang hei. Kaganv ri mak khou. Tau ta sianmei rui na taanv bammei. Separate administration tw bammei ha. Mi kai tu, kai no kau pat mak zaeng kumna lung ni the. Churachandpur mei khang autonomy ti ngam the. University MU gang dat mak se mi kai degree ti khang permission ti tan mak the. Meic kai khou medical college nai tan the, meic kai khou law college nai tan the, meic kai khou TV channel azu nai tan the, competitive exam tha pha kanu tuang kai, kanu lairik, kanu lat khou print sw ngam mak tuang twmei ram tuang center the. Plus, airport phau hei zau service bam na the. That means, khou Imphal airport kang dam se kanu independent sw lung dai mei thena. Mei kazauh dau nung Kangpokpi district ti mei ganv kai. Sa tuang e, ka recap sw tuang e. Ai bo ki sa, tabui tabui sam sini. Mei na tu kumlou pham ku ta, thiam bai na se, sw mong khwan ta sa issue na ram kong ni ni, sa ta anu ta kai nung nai di, kai kamei lam ha. Kabang karang rui na, Churachandpur karang rui na. Kangpokpi ta bam the. Kummei zaeng na, asei ruan pum the, anu sai sw nung ha. Anu tuang honourable CM ni, anu Dilung nunc guay ta zian ni pum the. Tabui tabui, kata ni, khanmei ni pat ni, azu kai bang pum the ke thu. Anu Dilung nunc ta zian ni pum the, twmei ni, proclaim sw bam pum the. Kum zaeng Dilung nunc lungmei hei. Churachandpur rui Kangpokpi talou twmei tho samei la sang thu anu zam legitimate right ni the. Kana nang Hill Area Committee chairman sw bam na salou tho tw tuang e, asamei ning thu. Kamei MPS samei na ke bu ku tuang ku rui kabang bi ku sa kummei ta, anu affected village kazam swmei nunc guay rui na, katina thu struggle hian han ta sa rui ta. Anu kapaeng bam nunc guay ni thay ma how mak sina. Anu tuang role sw nuh na sa swan tuang nuh tuang, hi ha thang nge nai puni, hi thay mak sa anu ready ni the. Kaiphey khou lungc ngammei nunc, direct heimei zu, khatni officer zu ni nai de, anu ni kahu taw de. Kanu khou ni kum katu bam tuang the, office khat khou dungc cham bammei sa nunc ni nai. I kept telling them, mei hei, taw Kangpokpi ta bam, Churachandpur ta bam hei, another mei nammei tuang separate administration, whatever name you call them. Tabui hei zan kaw ni kaw bam tu thu tiki thu, mei nammei khang another mei tuang, kanu taanv bammei nunc khou tiirou dat zinza tu nai thu, by chance ni, tii mak thu thu, gay the ke, tii tei nai thu thu. Mei lam rian hei, mi nunc khang hiam dat puan tu thu, kanu khou legitimacy legalize swmei tei nai, international mei ma khou ni, national level khou ni, state level khou ni, mei tei patmei ri khou, patmei hu khou. Taanv hei sw bam khou strike sw tu khou tu tuang e. Mei hung khou ai rui sa seriously challenge sw nimei thu. Anu ta phay rianmei, kailuang nai bam nunc guay hei, kage na ti bam, charumei nunc, aimei nunc ta phau hei thiam ni khou, kanu guay ke. O, mi nunc thei, sa bammei, bi tumei nunc thei, lai bam nunc sa nunc thei bammei gay hung de, kanu kuni, nunc nai la, nunc mak tuang nai na, nunc tu go ahead sw khou tu tuang e. Joint Action Committee khat form swlou, nam nam khou affected villages swna, masei, khat khat nai, khat khat nai pick up sw na, anu tuang, civil organization nunc, RNOO khou, RNCM khou, RNSOM mei nunc khou, maybe one member one kummei ha kualou la ni. Mei tuang Joint Action Committee form sw tha. Mei hei, tabui bui sa anu ti go nam. Ni au sa bammei, Naga tuang solution le ti tin nam sa ta tai nunc. Khoutei allergy swna ni, sa swan duak mak dat ni na. Mei ti chapter khou national worker nunc guay ta mak tu thu tu tuang e. Mei ram ta anu sa taw bam na, ina kai kani ta, ta mak tu thu na. Anu civil mei nunc guay na, ta anu level ta khou. Mei tuang message khou de, anu tuang MLA khou na share sw the. Mei ni sw khou.